ACF Rajen Rongpi kaphinkhat ateng pen Deputy Ranger Indrajit Singha, Forester 1 Samson Ingti atum japon linsi Western Range Dokmoka ingnam raikom asaikhi atum Paklongkam Dikrutso ahavar kanghu athengpi lapen thengpi keplak a-machine kenep damlong. Kedamtang Arkoi niphai 12 arni Western Range Dokmoka atum chepatirpi pon pen aron re pen thengpi keplak kanghu avedet nangji pu ACF Rajen Rongpi kapinkhat ateng pen Deputy Ranger Indrajit Singha, Forester 1 Samson Ingti atum japon linsi Western Range Dokmoka ingnam raikom asaikhi atum Paklongkam Dikrutso ahavar malom keton kelang aphan kedam ahut kiri kakuruk dam pen aron re pen keplaktang athengpi KB 70 longpon anparta labangso adim along amat longle arlo kipipjoi thengpi keplak a-machine lapen generator cheparideng ponlonglo. Bangso keplaktang athengpi ador pangrumpet pen hithi along lakh 2 pen lakh 3 anbak atangka doji pusi thanpon. Adap porphai 5 malom pen damsi porphai 2 an ledamlo lapen hadak alanglitum kiri kakuru asai kedeng dam ahutsi lahai ahormu longpon. Adunthu puthot alanglitum arni kangsam porphai 7 ansi alanglitum asai hem an nangchele longlo. Lapuson aron re pen ingnam raikom ahormu kanghu atum aphan ington nangji lapen lapusonsi keton kelang asai ington ponpe pusi thanpon. আমি সেই অঞ্চলত গৈ পাওঁতে, তালাচী চলাই থাকোঁতেই, যিখিনি মানুহে এই কামখিনি কৰিছিল, তেওঁলোক পলাই যাবলৈ সক্ষম হ'ল। কিন্তু তথাপিও আমি যথেষ্ট কষ্ট কৰি তেওঁলোকে লুকাই থোৱা বস্তুখিনি আমি উলিয়াবলৈ সক্ষম হ'লোঁ আৰু সেইখিনি ধুনীয়াকৈ আমি জব্দ কৰি লৈ আহিবলৈ পাৰিলোঁ। Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.